Pidaging ngawegang titiang Ratu Beli Agung. Dados pranagata beli ngrauhin sikian titiang sané mangkin. Menawi to wénten sané mabuat beli, Ida Beli Agung Angkara Pati. Saking Pedawung Puri. Bener, gelah uling Medawung Pura. Medawung Pura. Mapi-mapi sing, Raja niki. Mapi-mapi sing kenal. Kenal niki, Raja. Raja lah, raja. Ini ratu, kok kéné kok bandar raja, wé. Iya. Ngawak. Raja né. Ngawak, ngawak. Né raja, né sengkek, to lojor. Ngawak, ngawak raja lah. Wong kéto raja buduh-buduh. Harapané sing buduh. Daging nawegang ampurayang titiang Beli Agung. Rita pangan kadi mangkin nénten prasida titiang nyanggra sapangrauh beliné. Kemudian Déwa Siti. Riantukan belin titiang sampun asué nilar puri. Adah. Sakémaon durung wénten metunan wali mriki, Beli. Kesempatan. Yes. Rabiné sing di puri. Pas. Kemudian tesepat Déwa. Beli teka mai tuah ngalih ragan Déwa né. Sing nyandang Déwa sepet-sepet. Nih, sok dadi pahlawan mai. Mangkin nuwun Beli Agung. Raga gén suba nyong. Menawi ta beli wau nglintang drika ring tengahing wana. Ten nyang minab panggih utawi miragi ortin rabin titiang beli. Adi, da nyén dadi salah tampi kén beli menang janin. Beli teka mai tuah ngorin ragan Déwané. Dadosné beli kacunduk sareng rakan titiang. Bener. Ring dija Ida mangkin beli? Adi, da nyén Déwa salah tampi kapin beli menang janin. Beli merasa angen kapin ragan Déwa, yén ké mabekas. Dados kadi asapunika beli. Wénten napi? Adi. Disubané. Beli maboros ditu tengah alas. Terus? Lacur belin Déwa né. Belin titiang. Bener. Kadi asapunapi Beli Agung? Gelisang beli ngandika beli. Belin Déwa mati kepepes macan. Belin titiang beli. Sayuwakti kadi asapunika Beli Agung. Ratu Agung Istri. Loh. Loh. Da Pariangan. Beli nak penepuk masih beli rawit, pada ditu di tengah alas. Mun kéngkén beli rawit, Bli? Dirawit, suba mati, bes-bes bikul. Nah, tadi begitu beli kan Déwa. Tapi ja belin Déwa né mati benang jadi kaden beli masih. Dada sanget, oh. Nu ada beli kal tampet, oh, Déwa. Di, apa men sanget, Bli? Nganteni, Bli, ya. Pas. Duduk, woi, duduk, woi. Di tengah alas, apa pas? Sapunika, Cokor Déwa jaga kéné, niki nak nyem niki. Énten, énten, ngundang kénten, Bat, né. Énten, yuk. Cokor Déwa, ampun ngegek. Yén ampun niki kadi rasa sakit manah titiang. Dados las beli mawacana kadi asapunika, beli. Ih, yén adi sakit, beli nunda adi, Mas. Dan ganti. Iki. Awak, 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 awak. Awak nemu Bagong Istri. Bagong Istri dan kayun ring Bagong Gedé. Dan kayun, titiang pun ngéten. Wéh, awak cara semut, murah. Semut. Nek kéto, Mas. Engkén cara gelah nasib bisa ngerayu, cing rayu nasib. Uju-uju sakit bok nganten yuk. Naci ngoncang, ngoncang. Terus na jerone jerone nae. Pel. Rayu. Hah! Kéngkén ci to. Duh. Tore cang, Cai matur kén adin lah kéto ci. Tuh, né dangap-dangap né, Ngo. Dangap-dangap gaya kén prawadan kén awak kok kéto jenang jelék kok kéték. Kéték cara bangkung. Nyén jelék. Beli jelék. Jelék. Eda adi nyelékang beli, beli mula jelema jelék. Japin jelék somah adi. Ané ajak pules mawahi. Lék, jani mara orang jelék. Kacang panjang, kacang dawa, anu matunu alasané yang lu. Awé. Suba tawang iba dua, masih anu alih nak elu. Wih. Buah kedondong, buah timun, buah kebo. Nah, buah kedondong, buah timun, buah kebo. Artiné? Rujak. Yé. Ada nak rujak, ada. Cek kéto calo lo ngaé rujak. Mungkin. Basa gedé, basa rajang, basa genep. Nah, itu baru pas tuh. Artinya ya. Ngaé lawar. Ci cercing rujak. Terus. Nyén lah muani nyawa. Tiang mula jegég. Wéh. Jenang ci kéto cero. Cero tumuyung. Capung lekitik. Apa? Capung lekitik. Kari wénten capung lekitik. Cek tiang pun ten nénten lepung lekitik kan. Dok, dok, dok. Hah? Cang tumén ningeh ada capung lekitik. Capung lekitik kan tuh lebih kecil dari semut. Sing ada capung ya nih. Nyén lah susuné nyangké. Tiang-tiang lah. Nggih. Nyén ngelah bagian rakyat. Tuh, culik-culik. Alam, alam. Sekadi ngajeng rujak. Sentul. Wana ratu titiang gelisah ngilu. Ngilu, ngilu, ngilu. Jering-jering bulun awak. Yan, Yan. Engkén. Sebenarnya ibu né mau diorin né mara nawang gending itu. Yén né bajang-bajang ngono nawang. Sing asane né. Jaman pis bolong empat. Ci pis bolong empat, jadi pis bolong. Terus kita sing lan. Nyén ngelah bunguté gedé. Nyén ngalah bangkiang basangé gedé. Icang ngelah lindung gedé. Mai aba panyantokan nyainé. Kelumih cak lindung cangé. Ai. Aduh bali guminé panas gati, sing lemahné petengé mati. Boys. Sabut baju paling depan. Yén malalu jajahe jago bujeng. Apa buin laguné galak-galak, ya mamilih mailohan nyaé barak. Saut naé. Bengong. Tiang nu berpikir, apa ya sautné to? Oh, tawang. Laguné galak-galak. Yén mosare do mocelana bawak-bawak. Legu jani bungutné bujuk-bujuk. Sela-celana bungutné nyidang nyujuk. Nanging beli adini status sayaga. Kal nekepin sasaran leguné nyegut. Tiang satia jak beli. Kedampingin pang sing maejohan. Yéning tiang dadi bungan cempaka ané mi. Nah, pas. Nah. Beli kal dadi dangap-dangap nih. Woi. Mau keber. Mau keber. Nyem. nyelekep di bank yang adi. Kablet, kablet, kablet. Nggih. Dangap-dangap. Mula dangap-dangap mula gitu. Dangap-dangap mula blek. Okar, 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 okar. Eh, malu. Tuh dangap-dangap. Malu, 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 malu. Eh, apa, apa marah tuh? Dangap-dangap. Adi uguk jajan. Nggih, tuh dak layah dangap-dangap tuh nih gini tuh toeng, toeng, toeng. Kalau beten nongos nih. Layah dangap-dangap beten. Dangap beten. Jadi no dadi yang ibu dangap-dangap jadi bengkok nah. Nah. Yéning tiang dadi punyan canging sama wirangan. Nah, kalau dia apa sih kan nih? Punyan canging. Nyapa nih? Punyan canging, duwe rangan. Canging. Jadi canging bungut, rasanya bungut dangap-dangap, eh. Beli kal dadi dangap-dangap nih. Iya. Mau keber. Mau keber. Lekap nang lekap. Mau keber. Cek mau keber kan malu nih. Tidak mau keber gen adi. Lekap di punyan canging. Canging tuh. Man. Tuh kan. Mangkin. Musim bedah, basang dangap-dangap. Ampun, akéh raos, yén ampun nak istri, yén ampun monto tan kayun, jak sampun akéh raos. Déwa. Yén monto, atur beliné kapil ragan Déwa, nganap ngasor beli. Pang Déwa nyak nrima tresnan beli benang janiné. Kéwala, benang jani Déwa sing nyak ngisin kayun beli, nyén Déwa kelulung dini. Beli, sakadi napi atur titiang sané wau. Yén yukti beli angen ring sikian titiang patutné ten kadi asapuniki beli maparilaksana beli. Keras harusnya. Beli sampun uning asapunapi kayun titiangé sané mangkin. Somah titiangé sampun naosang beli madep. Sané mangkin dong pongah juari beli ngreremih sikian titiang. Sing endo. Nénten, yadiastun ngemasin mati sikian titiang. Titiang tetep nénten suka. Nah, lu mula kénten sampun mula kénten cecek. Apa nih? Hah? Ratu Beli Agung, sedeng becik beli sida ngrauhin sikian titiang sané mangkin. Pak Raden, kok. Inggih beli saking matampura jagi mleganang sikian titiang beli. Adi, di pelengan jani sing nyanang Déwa Sumandang Saya. Beli mula lakar mabéla pati ring Déwa. Kemudian dayatna beli. Yén puniki, énten iwang titiang marna, Cokor Déwa mawit saking jagat Pajarakan. Rauh mriki kanti mangkin. Nggih, dong mara paman inget nyén gelah. Gelah mula ratu ning Utama mula. Kéwanten disabut lektekan titiang. Ten nyisnang nang bedek putrang praratu luwih Cokor Déwa ring Pajarakan. Nuga sang déwék titiang niki. Mirip kayun Cokor Déwa ten wénten kang ngarep Cokor Déwa luh-luh jelema niki sami. Dong. Wéh, melang mapineh, melang ngomong awak suba tua. Mula nguliang cager kena waké main. Yén sing mula uliang cager, sing ket mirip dini di kora kena waké. Paman tiang tua kénten. Nah, niki nggih. 5 yuta akéhné panjak-panjak ngen wado driki ngayah. Yadiastun tiang tua, pét pradé wénten jatma corah. Rauh mriki kekangan sikut satak titiang. Kadosipun ura ganda déwék titiang niki mula jiwa perlahan. Aduh, kan banyak sih berjalan. Bener. Wong kan pakai ngamuk ini cakep berapa? Nang malu. Kéné misi, ada misi ngebok kukul kayak gini, Mas. Dados cokor ngandeg déwék titiang. Rumasa titiang nyat pada ring Cokor Déwa, wénten jatma corah macelep mriki, patut titiang arepin. Paman. Yén nunduk subaktin paman, lakar nindihang jagat gelah dini di Kauripan, suksma gelah. Sakéwala yén dadi gelah nidih tekén paman, adéng-adéng malu paman malaksana. Inggih, yén ten Cokor Déwa ngandeg titiang, sida antuk titiang arep penjatmane puniki. Titiang, kantun beli éling ring titiang, titiang. Yén ajanian ni, Mangda suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, beli nu inget masemeton tekén Déwa. Beli Agung, rauh titiang mriki tan wénten tios. Titiang matur ring raga, atur ring ragan beli mangkin. Santukan nalarin beli. Panggih titiang rika ring tengah wana sampun séda. Ah? Kasarep ban macan mati. Nika mawinan titiang tangkil ring beli. Niki adin beliné. Suba madan padem di tengah alasé. Sampun padem kasagrep kasarep antuk ipun I Macan mati. Men jeg seken di tebuk cai. Jagi matan tiang nepuk niki, Ida Dwagung Putra sampun padem kasagrep kasarep antuk macan mati. Wéh, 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 wéh. Nah, melang ci ngraos, Dik. Apa itu? Da nempetin kéto raos ci nah. Waké suba tua, dé, dé, waké lengkara cara bungut ci nah. Sing percaya nih, Yan. Aduh. Adi. Titiang, Bu, puniki, Beli. Titiang rauh tangkil ring beli mangkin. Beli wantah ngamargiang kabaos nyukla brahmacari. Mangkin wénten yari kadi mangkin. Aduh. Gumanten titiang nunas ring beli. Sira icén beli malih. Nang beli mapakayun. Sira titiang, sira anggan beli. Adi. Yén to tetujon Déwané lakar tangkil dini di purin beli, marasa ngayu bagia beli. Nah. Dadosné, beli nicayang ya, Di. Meneng cuma ujung. Napi susuduk Ida. I Déwa teka mai ka purin beli. Ngaba panjak kalintang liu pesan. Tur maning I Déwa sregep tekén sarwa senjata. Sampun lengkap niki. Yén dadi beli ngidih tekén I Déwa. Pang sing yén I Déwa kesengulang lakar magegebug mai ka purin beli. Beli Gedé Olas. Senjatané Déwa jang malu makejang. Mangkin, mangkin dumun. Yén sampun atur titiang senjata ring beli, dadosné adi, bakta titiang. Jang masih. Penampura. Sing nyanang Déwa sumandang saya. Beli, dados beli mawacana kadi asapunika, beli. Niki wau napa wikan? Yén kok kéné, Jang. Nggih, pang payu. Niki wau napa wikan, ada. Aturan. Yén Déwa lantas ngaba senjata. Para panjak beli makejang, nyihna yang Déwa lakar magegebug mai. Mawastu Déwa lakar magetih-getih. Kénkén dadiné gumin beli dini. Suécan beli tunas titiang kadi mangkin. Gumanten wadah niki di tunas titiang. Beli kantun ngangken titiang masemeton kadi mangkin. Napi malih wau senjata, rasa déwék titiang selah titiang niki. Banyak sami jeg atur. Atur banyak sami. Sampun polih ya adi menang makan. Terus, ambil. Jeg kéto. Apa? Halo. Pada baru senjata. Mas pipis liu. Tuni di kang kéto sedibi watorana. Oh, di gua. Ampura titiang. Wau kamanah antuk titiang pamargin Ida Gustin titiang. Puniki becik Ida masemeton ring Cokor Déwa. Yén dunia paman ngomong kéto, sepragat. Ampurang, ampurang titiang. Wau titiang éling ring déwék. Pangrauh Cokor Déwa sampun mangkin kresna antuk Ida Gustin titiang. Mangkin yén puniki antuk Cokor Déwa mamargi saha sanjata regep sami sinah panjak-panjak titiang. Kadi antuk titiang wau 5 yuta akéhné sinah ipun kamar pramabéla Gustin jani kapaiban. Adi, sing nyanang Déwa lakar sumandang saya. Bang, beli galah kalau lakar ngraos. Udah, udah, paman, senjata. Atur sami, atur sami. Paman, banyak-banyak atur. Nah, ini paman mundur senjata di dalam. Inggih, inggih, Ratu titiang. Kemudian bisi kampung senjata aja ngeluh. Cepat, sampun. Nah, mangkin mamargi Cokor Déwa lunga becik-becik. Nggih. Mugi-mugi ten wénten panjak kantun prasida jaga mapramabéla, ampun ngasih kawéntenan mangkin. Cai ratuné matampura. Kéné, iya. Maksud yén aliang di paukudan ibuné saja gedé gangsuh. Sakéwala ulun ibuné sing meneksi apa-apa. Wih, mawon, mawon. Dening cai cumagar lakar nyangkutan pinaka ipah wakéné nah. Wih, iki nih. Iya, iya, iya. Ini madan musuh menang linyokin. Da ja malah ajak si muni. 5 yuta liuné panjak ini kamu pramabéla, kén tanah perekan. Yén sing sida lakar ningkangin bangkén wakéné. Duh kapan oké lakar nyukserahang. I Adi Diah Ambarawati. Langkit san malu pakai begini. Kok jadi gini, coy? Mula-mula, mula-mula. Sudah. Sing nyandang celir raos, ya, Bos. Mati, jangan ini, Bayu. Apa di pelaksana? Kena aja, Jen. Lah, cek ngemak senjata sih. Dan, kénten, Ru. Alit-alit aké. Panten selimputan. Ah, mirip pemet idup. Dan, di jangkari demen idup. Yén demen tinu idup, nggih. Boleh tutuk ke Gusti Cité. Ané melaksana tan rahayu kéné. Mati dia 2024 hilang suara pada sini. Terus saja, terus. Mat. Cacan. Beli. Yén yukti kadi asapunika kawéntenané. Banggiang titiang nglungsur mapamit pacang rereh belin titiang mrika ka tengahing wana Beli Agung. Paman. Yén moné gedé san gogodané di telpangan jani. Yén I Déwa lakar ngetuturin rakan I Déwané. Mirip nirguna san. Depang beli ané majalan. Mula patut beli nyekenang mastikayang. Yén saja rakan I Déwané padem, sing nyanang I Déwa lakar sumanjaya, beli lakar mabéla pati. Tan wénten wigunannyané titiang kantun maurip. Yén belin titiang sampun ngemasin padem, Beli. Inggih, Ratu Déwa Agung. Ampura titiang. Titiang tan menahan akidik tan rumasa ring déwék Cokor Déwa jaga makta pikayun pamargi kadi sapuniki. Paman. Inggih. Mirib Paman engsap. Kénkén lakar ngupapira jagat gelah dini di bumi Kauripan. Yén karya kalintang gedé pesan. Inggih. Ada lantas mesep, mula patut lakar ninjokin. Yén sing kéto, makejang para panjak gelah, sinah lakar mayuda, pastika lakar ngemasin, panjak gelah lakar ngemasin. Inggih, inggih, inggih. Yén sapunika titiang ring Déwa Agung Istri. Pinunas titiang entegang sajeroning kertin Cokor Déwa mangkin. Entegang kayun Cokor Déwa. Kadi aturipun wau parek-parekané Ida Hyang Ajeng Cokor Déwa sané riin sampun sida manggehang jagat kuwi niki kasumun ka Janaloka. Tan ja sida élah-élah kénten rakan Cokor Déwa séda, napi baosipun wau matur wau. Sarep macan mati. Nika ampun némpéting panahipun matur Cokor Déwa. I Déwa patut lakar matletek. Yén monto suba semeken pesan, rakan I Déwané kasarapan macan mati. Duh awanan metu kayun beli, lakar mabéla pati ring anggan I Déwané, awanan beli malaksana cara busan. Yén sing daya upaya, ané lakar jalanang beli, sinah. Mangkin, yuda lakar ada di puri dini, mangkin puniki antuk mapikayun. Mangda galang padang pamargin Cokor Déwa pikayuné ngajegang kawéntenan iriki ring puri, iring kamrajan mangkin. Nunas ring Bhagawanta duéné mangda nunas icang, mangda mangguh karahajengan, karahayuan malih jagat duéné niki. Yén kadi asapunika pinunas titiang, wéntenan pangatuturi mangda wénten nyelahin minja pamangkin somah titiang beli. Yén ten kénten tan becik kayun titiang wénten riki ring puri. Beli ngidi olas marep tekéning Déwa. Nang tegarang kenehang raos Paman Werda. Duh kalintang mautama beneh pesan. Sing ada pajalan ané lénan, patut ngrastiti bakti, nunas ica ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Mawastu, somah I Déwané pastika prasida mawali slamet rahayu. Yén kadi asapunika titiang ngiring sapunapi titah beli. Nénten sida antuk titiang mamanah mangkin beli. Paman. Nggih, mangkin, mangkin. Ngiring ngulang pikayun Cokor Déwa nunas ring niskala mangkin sampun ring sekala ring manusa, manusa kadi sapunika. Mangkin kamrajan Cokor Déwa.